Tua mah bangin ah i Lai Siangtho bulphuh ding pen tuni Timote masa a lian 5 a neu 25 hi ding hi. I vekin a simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua mah bangin gamtat hoihnate zong kilangin, kimu-in, a kitheih pah kei zongin ki-imcip suak thei lo hi. Hi a tawh i sim tak ciangin a tuam pian khat tawh kitua kibang citakin ah, a Manglai ah, in the same way, good deeds are obvious, and even those that are not obvious cannot remain hidden forever, ci-in ah. Nasep hoih i sepna khempeuh pen kilang ding a, kimu ding a, kitel mahmah ding a, a kimu thei lo cih bang leitungah om lo ding a, kiselsim, ki-imcip cih bang om thei lo ding hi ci ngiat hi maw. Tua manin ah na hoih sepna khempeuh pen gah i cih pen hong kilangkhian ding, obvious, muh theih ding a hong suak ding hi cih pen tuni-in ah Timote tungah Paul in a na genna ngaihsun kawmin ah, tuni hun khempeuh zang ding hi hang cih gen nuam hang e. A masa penpen in ah treatment, ken kepzia, ahih kei leh zatzia ci-in ah ka na khia a. A Mangkam ah bel treatment ci-in ah, siavuante bekin treatment nei hi lo ei ve. Siate bekin ah pawlpi mite treat a na khat hi lo. A treatment pen a ngaiten zong a ki-treat ahi ve. Siapa pen bangting bangting cih pen ei tumtaka ei le ei mah, bangci dia treatment cih ciangin ah, amah tehna khat a kinei hi cih zong gen nuam hi hang. Tua manin ah hih lai-ah Timote masa lian 5 sungah Paul in ah Timote kiangah pawlpi sungah om, pawlpi makaihna ah a sep ding nam guk in ah na na khenna. Khatna ah meigong kum 60 a tungsiahte kep dan ding. Tua pen a neu 9, a neu 10 ah kimu thei ding a. Tua ciangin ah meigong khangno laite a neu 11 pan 15. Den ciangin ah en ni na maw. Tua ciangin ah meigongte vai tawh kisai. Tua pen den ah group nih om in ah, a yang ah a pungpi a kua i cih ding cih pen 16na lian ah telgiatna nei in. Tua ciangin ah pastorte thu pen 17 le 18 ah na na gen a. Elder i cih pen upate ci-in ah, Lai Siangtho sungah a kigen. Tua pen 19 panin ah 20na dongah, 19 le 20 suang ve maw, 19 le 20na na na gen in. Tua khempeuh koici sep ding, koici pai ding cih pen a neu 1 panin a 3na, 9, 14, 16, 19, 20, 21, 22. Hih ci danin ah khen in ah, den ciangin ah en suk ding hi hang cih gen nuam hang ei. A masa penpen in ah meigong kum 60te pen koici ding cih pen a neu 9 le a neu 10 ah na na gen a. A neu 9na simkhop ni le, khat, nih, thum. Meigong numei khatpeuh a khan kum 60 a cingsate le pasal khatvei bek a nei ngeite bek meigong sian sungah na koih in. Hih pen order lian hi mawk ahi ve. In Timote Pasian nasepna sungah amah pen khangno lai ahih manin experience nei nai lo. In koici ding cih pen a gamtat luhek ding tel lo ahih manin ah, tua pen Paul in amah kha lamah a pa lah hi, a sia lah hi ahih manin ah, a tel loh ding pawlkhat na gamtat ding, na makaih zia ding hi dan ding hi ci-in ah na na genna. Tua manin ah nupi meigong kum 60 a valte, ei kiangah bel meigong ci leng, Nu Zen le Nu Dim, a dangte bel Pasian hehpihna tawh kum 60 zong cing nai lo le zong a om lo ci ni maw. In tua manin ah, hih kum tamsa meigongte a na genna thu. Hih lai-ah sazian sungah na koih in cih ciangin ah, in pawlpi sazian sungah hoihtaka ciapteh ding. Sazian sungah ciapteh loh ding pawlkhat zong om tuak ahi ve. Den ciang en suk ni maw. Tua pen a kitel hi lel, bangmah kikup beh ding zong om lo, sian piah tuan ding zong om nawn lo in ah, a neu 10na sim kik ni le, khat, nih, thum. Tua banah a gamtat hoihna a kitheite, a tate hoihtakin a khansuahsate, a inn ah zin le lengla do a, a siamte, A kiniamkhiat in Pasian mite khe a silsakte, a lungkham mite a huhte le thu khempeuh ah a hoih gamtat mite hi lai ding uh hi cih pen, hih pen a qualification dan. Dena kum 60 a cin khit hangin ah amah pen pasal khat vei bek nei ngei bek tham loin a tate a tute hoihtakin makaih zo ding cih hi ngiat hi maw. Tua ciangin ah zin le leng limtakin ah lengla do zo ding. Tua ciangin ah Pasian nasemte khe silsak cih hisak a om se ve. Bang ci leh Pasian nasemte a zahtak, zahtakna pia cihna hi mawk ve tua pen. In Pasian nasemte zahtakna a pia theite, tua bangah a gamtatnate a neite nupite, dena 19na, 9na le 10na pen a kizom hi in ah, tua nupite pen sayin sungah hoihtakin ciapteh ding hi ci. Tua ahih manin ah hih pen Timote tungah a gen ahih hangin ah pawlpi nasep zia dingte hi pah hi. Tua ahih manin ah leitungah pawlpi om laisiah pawlpi khempeuh pen hihte zong i tel ding thu hiah Timote tungtawnin ah, a kihilhna tungtawnin ah a kigen hi hang. Tua ahih manin ah kum 60 cingsa a meigongte pen pawlpi sayin sungah hoihtak a kem ding cih hi ngiat hi e. Tua ciangin ah meigong khangnote ci-in ah a neu 14na, hua 11 panin ah 13na ciang dong pen ken at nawn lo den ciangin ah a kisap leh gen ni in ah, 14na sim leng ut hang e maw. Na kholh pak aw. Ok, 14na simkhawm ni le, khat, nih, thum. Tua ahih manin i langte hong gensiat nading om loh nadingin a khangno lai meigong numeite in pasal nei-in, ta nei-in, amau innkuan sung ukin a om ding uh ka deihzaw hi. 11na panin ah 13na bangteng gen hiam ci mawk leng, tua inn ah na en kik lo cin. Amau pen sayin sungah hel nai ken ci-in ah Paul in ah na na gen. A hang pen bang hang hiam cih tak ciangin ah amau pen pumpi ki-uk zo nai lo ci khat gen ahi ve. Hih lai-ah Paul in. Tua ahih manin ah gentehna bangin ah a pasal si khat, meigong khat, a khanglai khat pen hong na khat dingin ah, kei ka pasal om nawn lo, puan le suan om nawn lo ahih manin ah kei Pasian ading kipia ning ei cih khawng om thei zanzan in ah. Ahi hangin ah tua zong a sia hi lo napi in ah, tua bang kipia napi in ah, a hun khat ciang ci ni, ki-ap khit tak ciangin ah a deih khawng, a propose ding khawng nih le thum khawng om khak leh tua ciangin ah a lungsim kikhel kik ding hi in ah, tua pen Pasian mai-ah kamciam pelh ding suak ahih manin tua Paul in tua pen hoihsa lo ahihna hanga tua a na genna. Tua manin ah kum tawm lai khangno meigong a omte pen tua laitakah hih Efet pawlpi ah nasia takin ah tua dan om ahih manin ah, tua hanga hih lai-ah Paul in Timote a gamtat nading teng na genna hi. Tua manin ah hih tuate pen pasal lunggulhna nei kik thei lai cihna. Tua bek tham lo in ah 13na ah bang gen hiam cih leh, pawlkhat bang pen nasem lo liang a vakvak pawlkhat om tuak ahi ve. A pasal lah nei nawn lo ahih ciangin inn khat khin khat vak kawikawi in ah thucin thutang teng gen bek tham lo a, a hoih lam gen leh zong phamawh lo in ah, a hoih lo khawng a tuamtuam khawng gen cih khat hi a, na na at lai, na na sim leu cin maw. Tua manin ah tua bang mite pen hoih lo hi. Tua manin ah tua banga mawk vakvak sangin ah, den ah a neu 14na ah pasal nei kik hen la, ta nei kik ding pen hoihzaw hi cihna hi a, meigong khangno numeite tungah Paul a thuhilhna hi. Kitel mate. 16na, den ah 14na hi in ah, 15na, 15na ah pen bang gen hiam cih leh, den ah i gen bangin ah Pasian deihna tawh kituak lo in ah a sep tak ciangin ah Satan nungzui a suahna thu a na gen a. Ahi zongin ah 16na simkhawm ni, khat, nih, thum. Thu um innkuan sungah meigong numei a nei a om leh pawlpite in a kisam meigong taktakte a huh theih nadingin pawlpi tungah tavuan hong guan kei henla, amau meigong numeite na huh ta uh hen. Hih lai-ah a gennopna ah innkuan sungah meigong khangno lai a neih om khak leh tua pen innkuan tavuan ding hi ci-a Paul in a gen nopna hi maw. Ahi hang den a kumcingsate ahih leh tuate pen pawlpi in ah a kisap leh a kisapna dungzui mah a zong a huh theih ding hi in ah. Ahi hang khangno laite pen den a i cih mah bangin amah i kalsuan nading zong sep ding bawl ding zong om lai ahih manin tuate peuhmah pen pawlpi tawh kisaisak lo in ah a innkuan kuan in ah tavuan lak ding hi ci-in ah hiah Paul in ah Timote a sepzia ding a na hilhna hi. In pastor sepna tawh kizui in ah hih lai-ah bel elders ci-in ah ki-at a, elders cih pen hih Greek lai pan a hong pai hi in ah Presbyterian te tawh kibang lian maw. Hih presbytery cih khat Greek lai pan a a na lak ahih ciangin ah hih pen elder ci-a a kammal kizang in, ahi hangin ah hih lai-ah Lai Siangtho, Kawl Lai Siangthote ah i et tak ciangin ah Pasian nasem pastor te mah na na gen pah in, King James Version ah zong Pasian nasemte mah tulai hun ah a na gen hi in ah, tua pen pastor te tawh kisai nasepna ah 17na le 18na, neu 17 le 18na limtakin na na gen hi. Simkhawm ni le, khat, nih, thum. Pawlpi sungah ukna le makaihna siamin thuhilhna, thuhilh le thugen hahkat tawh a thuah upate pen thaman a zah nih piak dingin kilawm hi, ci-in ah hih lai-ah na na gen in. Hih lai-ah thuhilh le thugen ci-in ah, a Mang lai-ah pen preaching and teaching ci. Preaching cih pen bang hiam cih tak ciangin ah lungdamna thu tangkona, sermon piakna namte pen preaching kici a. Teaching cih ciangin ah doctrinal teaching, in pawlpi upna pen bang, pawlpi kalsuan nia bang, sep dan ding, koici dan ding teng cih a kigen, tua pen teaching kici. Tua manin ah pawlpi sungah i kalsuannate, i sep i bawlnate, hih ci dan ding hi, hih ci dan ding cih pen hih siate in ah hoihtaka hilh ding kisam ngiat a. Tua mah bangin a thei nai lote in zong a tel nadingin ah a kalsuanpih ding kisam ngiat hi. Tua manin ah tun tukum bang ei pawlpi in ah i neih pen, kha i masa, nipi khuavak masa penpen ni-ah, nitakin ah upa teng le makai teng khempeuh kimukhawm dingin, tua lai-ah hih teaching dan suak lo dia maw, in pawlpi kalsuanna sungah sep dan bawl dan ding teng kihilh ding, kimakaih dingin ah tua pen kalsuan toto ding cih geelna kinei a. En tua pen hih lai-ah i gen, hong gen dan ah teaching nam, hiah biakinn ah a kigen pen pawlkhat zong teaching om veve samin, a hiang ah preaching, sermon tawh a kithuah hi ci zong hiah a gen nuam hi hang. Tua manin ah tua pen pastor te in ah sep lo a phamawh ngiat, bek tham lo in ah hahkat taka sep ding hi cih pen hih lai-ah a na gen. En tua bangah a semte pen a thaman uh pen a zah nih a piak ding hi ci hi liang hi. Hih pen Lai Siangtho sungah Paul in ah a na genna hi in ah, bang hangin a bang gen hiam cih leh a neu 18na ah sim kik leuleu ni ne, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in buh a cil bawngtal muk na tuam kei in a cihna banah nasempa in a thaman a ngah ding a kilawm ahi hi na ci hi. Hih pen Paul in ah amah ut thu a gen hi lo in ah, Thuhilhkikna a lian 25 a neu 4na Lai Siangtho lui sungah a na gensa thu a na gen kik hi cih zong hih lai-ah gen nuam hi hang. Tua manin ah a semte in ah sep thaman ngah a kul hi cih thu hih lai-ah, pastor te khasum i piakna pen a tua hang hi cih zong, mipi in i theih ding zong kisam hi cih zong gen nuam lai hang ei. Tua ciangin ah makai, upa a semte elder kici in ah, hih elder cihna ei mite lakah bel upa lamah numei lam a kiseh om khol kei in ah, a hiang Kachinte bangin upa pen numei khong kizang. Tuate hih Efet pawlpi ah zong numei elder makai ah nong a kinei om ahi ve. Tuate hih Presbyterian pawlpi pawlkhat ten zong numei makaipi a na nei in. Tuate Kachin gam bangah kei bang ka phawk ka theih khakna bang, bangzah ciangin ah upate uh thupi sak i hiam cih tak ciangin ah tua dan a a kician taka a gentehna bang ah Lai Siangtho sang kah ngei lo a hiang ah hoih taka upa semin tua pen siate mah in ah kum 3 maw, kum 2 maw, amau i course a a neihnate kahsak in ah, tua khit ciangin ah ordination nangawn a kipia ve, elder ordination ci-in ah. Tuate in ah sia om lohna mun ah misi zong vui thei, letthatna zong kinei thei cih khawng a zang ahi ve. En hih pawlpi kalsuan zia a tuamtuamte omna. En tua ahih manin ah hih elder a cih hih Timothy sungah a gen pen, en pawlpi ah numeite zong pawlkhat a kizang om hi cih zong tuni-in ah a kiphawksak kawm hi hang e maw. En pasalte bek hi loin numeite in zong a sem thei hi. Pawlpi dangte in zong a zang hi-in ah. Ahi zongin ah hih lai-ah a gen nopna den ciangin ah en suk ni-in ah, a neu 19-na sim masa ni leh, khat, nih, thum. Upa khat peuhpeuh a mawhsak mi nih le thum a om kei buang leh thu in na sim kei in. Upate zong kikhiakhia dan ahi ve. In a tua kei a na khat hi ci-in ah a gen dan hi-in ah. Ahi zong tuate pen Mangte in accusation ci-in ah, accuse, mawhmatna ci ni maw. Mawh hi, tua pen tua dan a hi pen kilawm lo hi cih khawng a gen tak ciangin ah. Tua manin ah, ei lai-ah bel mi nih le thum ci-in ah teci ahi ve maw, tua pen a gen nopna. Mang lai-ah pen two or three witnesses in, witness in, tuate nih le thum in ah, aw hi mah ei, hih pa pen tua ci hi, tua ci hi ci-in ah a kigen leh tua pen vai khat peuhpeuh hawm ding cih. En i pawlpi in zong tua dan a na kinei hi a, en a beisa kum tampi lai zong a kizang ngei hi-in ah, en tua dan pawlpi sungah makaite ahi zongin, pawlpi sungah upate ahi zongin, pawlpi mite ahi zongin, siate ahi zongin, en mawhna a om khak a leh tua pen hoihtak mah in ah upate mah tawh semkhawm a bawlkhawm Lai Siangtho sungah om a kizui hi cih zong gen nuam hang e. 20-na, khat, nih, thum. A khial takpi upa a om leh upa dangte a lau theih nadingin a lawmte mai-ah tua a khialpa tai-in thu hilh in, ci zen. Nasia veve mah tawh. En Paul pen khauh mahmah hi mawk ahi ve. En ahi a Lai Siangtho sungah gen ahih manin ah, a Mang lai-ah pen rebuke ci ngiat in ah, rebuke cih pen a khialhna pen teltaka gensak, amah gensak ding zong kisam cih maw. En tua pen a dangte in zong telsak ding in ah, tua bang khialte pen hih bangin ah kisem hi cih pen a lahna. Hih pen Lai Siangtho sungah Paul in ah Timothy tungah pawlpi cidam nading, pawlpi kalsuanna ah a hoih penpen ahih nadingin ah a na genna hi a, it lohna, ngaih lohnate hi tuan lo, hihte pen a pawlpi i teaching, sep ding bawl ding, doctrinal, upna thuguipite kipelh kha a, tua ciangin ah upna panin ah a pialkhia cihnate, sepna tawh a lakkhia thei lote cihnate a na genna hi cih pen a tomin ah gen nuam hang e. Tua ciangin ah 21-na, tua kuicite, kuici sep ding pawlpi sungah 21-na teltakin a na gen a, i vekin a simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Hih ka hong gen thute na zatna ah kuamah guptuam paihtuam nei het loin, hoihtakin hong mangin na zat nadingin Pasian, Khazih Jesu le a siangtho vantung mite muhna ah limtakin a hong gen ka hi hi. Hih lai-ah Paul in ah Pasian, Topa Jesu le Kha Siangtho, vantung mi cih pen ei-ah Kha Siangtho a cih nopna zong hi pah in ah, en tuate min tawh mah aman na na gen a, tua manin ah guptuam paihtuam, Mangte in ah bias ci-in ah, without bias, tua zong khat maw, tua ciang partiality zong kici in ah, tua pen, a hiate pen bel kei tawh ka tanau, hiate pen bel, cih dan khat a, sisan naina khawng tawh, ahi zongin ah guptuam paihtuam neih loh ding hih lai-ah Paul in Timothy kiangah a na hilhna. Tua manin ah pawlpi sung nasepnate cih pen si le sa vai tawh kisawhkhak loh ding pen nakpi tak thupi a, unau sanggam vai, ci le sa kinaihnate tawh guptuam paihtuam neih ding hi zenzen loin, Pasian deihna bangin ah doctrinal ci-in ah Mangte in ah thukhun zui mah in ah, in kalsuanna zui mah in ah tua kalsuan ding hih lai-ah a na genna ahi hi cih pen gen nuam hi hang. Tua manin ah thubulpi tuni a i kikup ding pen den a i gen Timothy masa a lian 5 a neu 25 hi-in ah khatvei sim kik ni maw. Khat, nih, thum. Tua mah bangin gamtat hoihnate zong kilangin kimu in a kithei pah kei zongin ki-imcip suak thei lo hi. Tua ahih manin ci-in ah gen ahih manin ah tua ma-in khat om a, tua pen bang hiam cih leh 20 le, na kha lo. 24na, leh pai kik kei a. Ok. Den ciang, den ciang en kik ni. Ok. En, tua ahih manin ah gamtat hoihna pen pawlpi a dingin ah i sepna i bawlnate neu hi lian hi cih hi tuan lo hi, ute naute. Upa hihna hanga sepna tavuan lei deuh cihna hi tuan lo in ah, a sep nading mun a kibang lo bek hi in ah, pawlpi mi a neu pen in zong pawlpi a dingin ah maipanna om a, i sepna ah kuamah in hong phawk kha kei leh zong tuate pen Topa in hong ciaptehsak hi cih pen tuni-in ah a gen nuam lai hi hang e. Tua manin ah hihte khempeuh upna, upna kip ci-in ah ken thulu na na guan ning in ah, firm in faith ci-in ah, upna ah hoihtaka dingtang ding ci ngiat hi e maw. Upna dena la i sak, i zaksa zong om in ah, i upna pen, tua pen i nuntakna tawh i dinpihna lah ngiat ding pen nakpi tak thupi. Tua manin ah hih lai-ah Timote masa a lian 5 a neu 8na ah bang gen hiam cih simsuk ni leh, khat, nih, thum. Mi khatpeuh in a beh a phung a diakdiakin a innkuan sung mite a vaknop kei uh leh a upna a nusia hi ta a, thu um lo mite sangin siazaw lai hi, ci ngiat hi, ute naute. Hih Lai Siangtho ka muh ciang bang phawk ka hiam cih leh, nidanga a kigente gen khat, pawlpi sungah a piangthaksak mahmah khawng om ciang a kilauhuai zaw cih khawng om hi cih khawng a kigengen a zang uh hi a. Tua pen bang hi, hih a gen nopna hi pah mah hi ve. Pasian thu ki-umsak mahmah in a yang tua pen i sepkhiatna tawh a lah loh tak ciang, a kimuh theih loh tak ciangin ah tua pen upna panin ah pialna khat hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah upna kip, upna a kip taka didin theih nadingin midang zong hih lai-ah na na gen loin a innkuan sung ci-in ah Paul in ah hih ah na na gen hi. In hih Efesa pawlpi sungah zong pawlkhat lawp citaka lawp hi leh kilawm. A yang in ah a innkuanpih dangte thudon loh pawlkhat om. Tua pen hi thei lo hi, ute naute. Pawlkhat pawlpi a ding leh hanciam kei. A yang a inn ah bangmah kizang thei lo pawlkhat om, tua dan zong om thei. Tua dan ding hi lo hi, ute naute. Tua man Pasian nasepna ah nasiatakin ah kipiak ding mah thupi mah hi. A yang in ah inn sungah zong, inn sungah zong, innkuanpihte, i nu i pate, i unau i sanggamte hoihtaka i kep ding, i vak ding, hiah vak ci-in ah Mangte in ah provide, a kisam bangbanga huh ding, tua pen a kisam ngiat hi. Tua manin ah tua dan a i hih kei leh upna panin pial hi ci-in ah hih lai-ah Paul in na na gen hi. Tua manin ah ZACC pawlpite tuni-in ah Pasian ading i sepna, pawlpi ading maipanna thupi mah hi, thupi lo hi kei. A yang in ah innkuan sung nusia lianga, innkuan khe lo a sep ding Topa'n hong deih tuan lo hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak hi hang ei. Tua hi leh ko bel lianliante bang naunen ta kai ciang a, ko bel naunen nung in ah, tua zong excuse kingah lo leuleu maw. Tuni bang thupi mahmah hi ve. In, Topa adingin ah na hun ka piak buangin ah Topa min phatna nei ning ci a hanciamna thupi mahmah lianlian maw. In tua pen cihnopna, Pasian nasepna hanciam nadingah paulap ding, zon ding hi zenzen lo hi cih a gen nuam hi hang ei. Tua manin ah ahih theih leh zong hanciam a, en gentehna upate bang tun Nipi ni off a ngah lo pawlkhat om. A yang in ah upa chairman ding bang tuni bang khual a kiseh ta ciang ah, aman day off a na la cih khawng. Tua dan ding, Pasian adingin ah na i sep ta ciang ah a kuakua hi. Tun a semsate tawh a beisa hun ah tua dan a hanciamnate thupi mahmah. Tua pen Pasian i itna i lah mah hi. Tua mah bangin ah innkuan sung zong, kei Pasian ading pai ding, no ut bangin na ut, a piang bangbang cih bang zong eng nusiat ding hi zenzen lo hi. Itna tawh provide, kisam bangbangin ah panpih ding, huh ngiat ding kisam hi cih pen hih lai-ah Paul in a na genna. Tua pen upna tungah dinna ngiat hi cih zong hih lai-ah kiphawksak phapha hi hang. Innkuan thupi lo hi lo, thupi mahmah. Hih provide dena huhna, vakna sungah pen nek le dawn bek hi lo inah, nisim i nuntakna Khazih sungah Topa deih banga i khan dinga i makaih ding zong nu le pa tavuan lian mahmah hi cih zong gen nuam lai hi hang. Tua ahih manin a dena meigong kum 60 valte bang pen a tate khansuah in a cih pen thupi mahmah hi ve. A tate pen Pasian deih bangin a khansuahna pen, tua pen nupi kician, ahih kei leh papi a le zong papi kician hi pah hi. Topa sungah hih innkuan adingin ah Pasian deihna bangin ah makaih ding, lamlak ding, panpih ngiat ding cih pen hih lai-ah Paul in ah nasia takin ah a na genna. Tua ahih manin ah hih pen James in ah a lian 2 a neu 8-na ah na na gen. Ok, simkhawm ni le, khat, nih, thum. Lai Siangtho sungah nangmah na ki-it bangin na vengte na it in, ci-in genna Topa thukham zui le uh cin a hoih hi pah hi. Hih pen James pen Topa Jesu i naupa maw, James in ah na na gen kik. Nangmah na ki-it bangin na vengte na it in, ci-in ah hih lai-ah Topa Jesu i thupiakna mah zong hi ve maw. Mate sungah, Luka sungah, Johan sungah, Marku sungah zong om, a vekin a om. Pen tua teng khempeuh pen koi pana a bulpi pen koi tak hiam cih leh, thuhilhkikna mah, Leviticus thuhilhkikna a lian 19, a neu 18-na ah Pasian in Moses tungtawnin ah a na piaksa mah na hi ahi ve, Lai Siangthote. Bang hiam cih leh Israel mite in ah na thudon kha lo, tua sangah a dang thupi zaw hante ci-a a na ngaihsut khak manin ah. Tua manin ah hih lai-ah, hih pen a Mang lai-ah royal law ci nia, royal. Royal cih pen bang hi mawk hiam cih leh kumpi nam tawh kisai, kumpi thupiakna cihna hi ve. Tua manin ah hih tawh a kizui mah in ah a thupi pen bang hiam cih leh na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na siamna khempeuh, na hatna khempeuh tawh na it in cih pen a masa thukham Topa Jesu in a hilh. Tua ciangin ah a nihna a genkikna ah nang pumpi na it bangin na vengte na it in a cihna. Hihte gel pen a kibang hi ci-in ah, lungdamna Mate sungah, Marku, Luka sungah, Johan sungah na en le uh cin tuate a kimu ding. Hi in ah tua manin ah hih ah James laikhak ka telna a hang pen bang hiam cih leh James in hih ka it hi, it ding nasia takin a gen a, tua pen ka it hi, ahih kei leh Pasian ka um hi i cih hang James laikhak a lian 2-na na en suk le ciang 13, 14-na bang gen hiam cih leh, tua na itpa phattuamna bangmah na bawl kei leh Pasian ka it hi na cihna pen a zuaupi hi. Pasian ka um hi a cih pen a si hi na na cihna. Tua manin ah gamtatna om lo upna in a si hi cih pen hih James in na nasia takin ah na na genna. Tua manin ah ute naute, dena Timothy masa a lian 5 a neu 8-na ah innkuanpihte koici huai ding, koici panpih ding cih ciangin ah itna lak ding, hong it mai ngei cih lian tawh kingah lo hi ve. Itna pen muh theih ding kisam ngiat hi cih pen tuni-in ah a gen nuam hi hang. 14 ni pen bang ni ahi ta? February 14 ni. 13 ni ci pan masa ni, 14 ni thei kei, thei tuak kei lua uh teh. February 13 ni. Thei nai lo, 12 ni a leh. Pa Thang. Hong ding dih ve Pa Thang, khat vei. Ding, ding dih, ding dih, khai, khut betna pia dih ni. Kawlgam pi thong su nei lawmlawm thei lo. 13 ni kua ni, bang ni hi leuleu. Bo cho mui ni. Tun bel man ngawngaw ta maw. 14 ni ne. 14 ni. Ha? Ha? Valentine. Kim Nun thei nawn lo maw. Mangngilh pak maw. A pawlkhat a ding kisam nai lo nong om thei ding ahi ve maw. En papite bangin post kei ciang ken nong ka muh ciang a man ka zon, ka post leh ka innkuanpih nu na heh lo kei. A lungdam ni i cih leh. A hang pen bang cih leh en Mi zong phuaphuai ciang ei zong hi leh, lawmnu bang, ka lawmpan hong phawk buang sam e, a cih ding ka deih leh. A leh ciang amah, a man sungah hoih kisa lo ciang nang a hoih lo penpen post lailai hong ci hi ai ciang a. A ken zong tua man, a dangte zong en lo ka et pen, ka muh pak tua bek om mai ciang a. Khat veivei itna i lah hang zong, reflection hoih lo, hoih khol lo thei. A yana gen kik ing e maw. En ka muh lo hi na tua nidang ciang a hoih pen khat hoih takin zaih ni na kem ni na a hun ciang na post lo ni cia. Tua manin ah itna lahna cih pen reflection om mah ahi ve maw. Tua manin ah itna i lah tak ciangin ah hong muh tak ciangin ah, tua pen thupi e, thupi kei e cihte hong paito. Tua manin ah hih lai-ah thukham law, royal law ci ngiat hih lai-ah maw. Bang hang cih tak ciangin ah hih royal law pen bang hang hiam cih Google ah na search lo cin bang hang cih leh Jesus is King of King ci ngiat ahi ve. Bang hang cih leh Jesu pen kumpite kumpipa hi ciangin ah hih kumpi law hi, hi ngiat mawk ahi ve. Tua manin ah tuni-in ah ei i innkuan sung i ki-itna, i vengte i itna cih pen tuni-in ah ei bang hih lai-ah America tun ciangin ah a kimu tamzaw pian mate, inn lam bangah a kithei ngei tawm pian ci ni. Inn tun zani bang zong hiah, Nu Niang Kangte in ah, hi na, na vengte na thei hiam ka cih leh khat bel thei maw, Nu Suakte ciang thei lo phamawh maw. A yang khatte pen na thei hiam cih leh Mexico te hi cia a tel lo. In tua i cihnopna, i om omna ah i veng i paam mai-ah zong itna i lah theih ding thupi hi. A pau i theih sese lo hang itna lahna pen kingah luai ve ahi na. Nidang lawmte bang khat lawm ngai in, a minam dangpi khat in a pau na thei hiam cih leh thei lo ve ci. A kingai thei maw ci. Accent tawh lak lel ci. Cih khawng min ah, in tua dan khawng om kawikawi zelzel in itna lahna a tuamtuam om thei. In respect piakna a tuamtuam tawh om thei hi cih pen hi a gen nuam hi hang e. Ok, i thugen pen tua tawh a paipai pian in ah. Tua pen ah hih lai-ah James a lian 2 a neu 14na simkhawm ni leh khat, nih, thum. Sanggamte aw, mi khat in upna ka nei hi a cih hang a sepna in a zuih kei leh bangmah phatuamna om ding, bang om phatuamna om ding ahi hiam? Tua a upna bek in amah honkhia zo ding ahi hiam? Ci ngiat hi maw. Tua manin ah um ing a cih hangin ah action, ahih kei leh deeds ci-in ah upna a neihna a kimuh theih kei leh a mawkna hi. Tua manin ah sim leu cin tua sungah, James sungah tua bang upna pen bang ci ai ta? A si hi ci ngiat ahi ve. Ute naute, tuni-in ah i upna pen a si hi lo ding thupi ngiat hi. Um i cih pen, i upna pen action tawh, ahih kei leh muh theih ding, mite adingin ah nek theih ding ahi ding kisam ngiat hi cih pen gen nuam hi hang. Hih thu tawh kisai Joseph tangthu gen nuam hi hang e. Joseph pen a khiatna den a nong na mu pak uh hia? Joseph a khiatna na thei uh hia? En ni maw, Joseph a khiatna bang hi maw hiam cih leh, khat, en ni leh khat, simkhawm ni leh, Piancil a lian 49, a neu 22na, khat, nih, thum. Joseph a gah pha mahmah hiang ahi hi. Ciktui gei-a om a gah pha hiang hi a, a hiangte kulh tungah zam hi. Joseph cih pen gah pha ngiat ding. Tua manin ah 2025 kum pen ei pen Joseph vive ding hi hang e. Numeite hi leh Josephus, Josephus cih dan ai lo ka cih ciang hih na khatte na nei se hi. Pasal min gentehna bangin ah Stephanie cih bang pen Stephen i na khatna numei a lak ahi ve. Luseite bau bang tawh kidam. Pui a cih leh pasal, Pui a cih leh numei cih dan a maw. In, Stephen bang, Stephen a leh pasal ahi ve maw. Stephanie a cih leh pen numei cihna ahi ve. Tua ciangin ah Joseph pen numei pen bang a kisam hiam na en dih vo. Ken zong tua en man keng in ah. In, 2025 kum kha sawm i neih lai sung teng pen Joseph bang a fruitful ngiat ding. Joseph is a fruitful vine ci ngiat hi a. Joseph a cih pen a khiatna pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho Piancil a lian 49, a neu 22na en leu cin. Hih pen Jacob in ah a tate thu a na genkholhna ci ngiat hi a, thulu mahmah zong maw, na en leu cin maw. Tua manin ah gah pha mahmah hi ci. Joseph, Joseph thupi i sa hia leh? Thupi e mate. Israel-te gentheih kialpi sungah om laitak a aman a na honkhia hi mawk ei ve. A sanggam teng mah suak ve maw? Mi bangzah ei ta? 72. Pa Thang mah khatna mah ngah pahpah ei ve. Amau Joseph in a pa a saptak cianga, a kumpi dinmun a tawh ei cianga a nasem bang nasia taka pai hi na. Piancil a lian 45, 43 khawng pan na sim lo cian om lian in cian maw? In a yang na Joseph hih banga gah phat theih nading a na baih lo thu khat ahi. A neu 23na en ni le, khat, nih, thum. Thaltawite in nakpitakin amah simin, amah thal tawh kap uh a, nasiatakin gimsak uh hi. Joseph tangthu Sunday school ah i sinsinsa le i zakzaksa i tong tam gen nawn dah ni na. Hih lai-ah a pa in ah a mangmuhna a na genkholhna, a pianzia ding a na genkholhna, thaltawite in nasiatakin ah amah sim a, amah thal tawh kap uh a, nasiatakin ah gimsak uh hi ci. Joseph thong kum bangzah kia leh? Kuan thei? Kum 2 maw? Kum 13 ci ai ve. Tua pen hua Pharaoh kumpi Potiphar i zi na khatna hang a thongkiatna maw, kum 13 ai ve. Tua lo a sanggamte in ni bangzah ai diam maw, dum sungah a khiatna? Ai na. In kal khat bang hi thei mai tak maw? Tua bel kigen lo. Tua ciang na sal a a nasepna zong kum bangzah thei lo. A yang na thongkiatna lian bel kum 13 ci mawk ai ve. America kum 10, ko bang kum 15 a cing lian hi na. America tun khawng nuam i sa hia leh? A nopna bang hia? Nasep pai zel. Mangpi. Ai na. Nasep. America om nopna bang hi mawk hiam cih leh nasep kitatsat lo. I phat zen de. Kawlgam ah nasep di om lo. Ai cianga. Taka nasep bel om lua hi bilbel in. America om cianga bill sah maw? Ei bang, ei kiang, ei khua bang pen bill tam zaw lai ai ve mun dangte sang. Tua Des Moines ka paina bang hian nusuak i sanggampate a inn uh ka va tun ciang amau a lei lai uh pen tawm mahmah dan ai ve. Tun zong bel tam lo nai lo. Tu laitak bang pauh zui pen 190,000 khawng hi ding hi ci a inn uh. Ei kiang tawh teh leng bel tam kikhai mahmah ci ni maw? Ai America amau tawh amau le amau khop mah a, a khekhap uh a tuamtuam om ve ci, ve ci ni na. Hih lai bang a dong bill sah citaka kisah in haksatna a tuamtuam om veve. Ko bang kum 15 pen Pasian hehpihna tawh a kikantan zo bek hi na, lahkhiat ding pen bang hi mawk hiam cih pen om pha lo pian dan khat a om pianpian lel. Hih lai-ah i gen nop pen bang hiam cih leh Joseph pen hiah nasia takin ah amah zong na na thuak hi. Egypt gamah helpless taktak ahi ve amah lian bang. Hopeless, helpless. Lametna a mipih khat zong om lo hi nian. Tua manin ah amah hih Egypt pau pen siam citak a siam maw? A yang in ah a sin loh phamawh e maw? Ei zong Malaysia khawng om a, Malaysia bang pau bang bel, Pa Thang bang bel na siam mahmah ding e ve maw? Siam citak a siam. Kum 13 nasia takin a thuak. Dena a pa in a genna fruitful, gah pha mahmah ding ci-in ah na na gen a. A yang in ah a thuakna om veve hi, ute naute. Tuni-in ah Pasian thupha sang ding i cih hang, gah ding i cih hangin ah tuni-in ah i thuakna tampi tak om veve ding hi cih zong hiah a kiphawksak hi hang. A yang in ah Joseph pen Pasian thupha na na sang takpi hi. A neu 26na simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Na pa thuphate pen tawntung mual liante thupha, tawntung mual neute sangin vanglian zaw hi. Tua thuphate Joseph lutungah hong tung henla, a sanggamte kiang panin a kituam koihpa tungah hong hong tung ta hen. Hih pen Jakob in ah a na gen khawlna, hih ka tate pen hih ci bang hi ding cih pen Joseph pen a neu lai pana vision a nei ahi ve. A mangmat tak ciangah a pate gen, a nute gen, a innkuanten zuzen nang hih tua ci zuzen ding maw ci in, a yang a pa in bel a lungsim sungah ciamteh in. Ute naute, tuni in ah Sunday school naupangte i khak ciang kei bang ka lungsim sungah dena thu ka ngetsakna, aw Pasian, hih a neu lai pan mah in ah lam nong lahsak kei leh cih ka lungsim ah hong suak. Tua manin ah ute naute, tuni in ah i tate, Pasian hong piak tate, a neu lai pan mah a Pasian sungah vision a neih theih ding nakpi tak thupi a. A nuntakna bel dena cih bangin ah hong nuam khin khol lo kha mah ding hi. Haksatna pen leitungah a kiphu mah ding hi. A yang ah hih lai-ah Joseph lu tungah, a tungah Pasian thupha, na pa thupha a cih pen kua thupha hiam cih leh, a pupi uh kua hiam cih leh David ahi ve. Tua ciangin ah Abraham ahi ve. In David in ah na thupha ka sanga ka hai dimlet hi cih pen Lai Siangtho sungah Late 23na sungah na na limtakin na na gen lian lai ve. Ka lu sathau tawh aina bang ei ta, nong nilh lai na ka hai dimlet hi ci ngiat hi pen. Hih pen a thupha sang ding a Jakob in ah a tapa a pian ma a theihsa a na genna hi, ute naute. Tua manin ah tua bangin ah thupha a san theihna bang hang hiam, ute naute? Joseph Pasian upna a kiptaka ding ahih man ahi. A sanggamte in upna neipa, vision neipa ci-in ah nasiatakin ah nuaingenin bawlsia in zuakin om mah ta se leh, aman bangin thuk kik hiam cih leh, hih lai lian ah at keng in ah Piancil a lian 45na, a lian 45na a neu 5na, a sanggam teng amah mai-ah a kilak tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, tu-in hih lai-ah kei nong zuak manun lungkham kei un. Nomau tungah kiheh tawm kei un. Bang hang hiam cih leh nuntakna a hingsak dingin note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi, ci-in ah. A sanggamte kisuang lua e maw? Thupi mahmah cih ding hi, kisuan thei zong. Pawlkhat kisuang thei lo khong om thei lai hi. Kisuang thei in ka lai sai. I sanggam, i Joseph pen i zuak hi lo maw ci-in a nau, a sanggamte ngaihsun le maw, a nau tum lam hi lai cianga i zuak, a Benjamin a neu penpen lo bang teng, a ciang a ute vive cianga i zawh thawh pan tun hih lai Egypt gamah kumpi sem kei maw cianga. Tua cianga amah a na khatna pana han mau pen nak lau lo ta. Ka lai sai tuna lawmpan hong a phu hong lai mawk le ei teng pen ngawng tan lian ding hi mawk a ta ci-a a na khat ta ciangin ah, hih ah sanggamte innkuante a itna hih lai-ah a it theihna pen Pasian a upna sungah a dinkipna hi. Tuni-in ah ei hong langbawl, hong bawlsia i sanggamte mah na hi kha thei ding hi, ute naute. Hong thudon lo, hong i sanggamte mah na hi kha thei ding hi. I unaute mah, i khuapihte mah, i tuipihte mah, i mipihte mah hi lai ding hi, ute naute. Ahi hangin ah hih ah Joseph i upna tungah a dinna pen itna a lahkhiatna ah hih lai-ah kimu thei a. A u a sanggam teng nasia takin ah kisuang mahmah in, a lai sai, ko bel a man hi ung e. Na ci, sukin na ci leh suk, to in na ci leh to, ci hi mai ta ve, na khut sungah om hi ta. Ahi hangin ah Joseph in tua dan in ah revenge na na thuk kik het lo in ah Pasian itna tawh na thuk a, Pasian in ah note mai-ah hong na koih hi, ci-in ah a innkuanpihte itna lak ahih manin a innkuan un ah nuamsa in ah Topa itna a sangkhawm hi. Tua manin ah tuni-in ah Joseph a min pen a gahpha lengui hi ngiat hi, ute naute. Tuni-in ah i mimal kim zong Joseph bangin ah a gah theih dingin, Joseph bangin ah upna len kiba. Topa sungah a dingtang i hih ding nakpitak thupi ding hi. Nasep hoih i sepnate a kimu pawlkhat om ding a, a kimu thei lo zong pawlkhat om ding a, hih thu nungah bang om hiam cih leh, nasep hoih bek hi lo hi, ute naute. 24na, at kha lo ka hia. 24na hi ah, mi pawlkhatte khialhna kimu pahpah in mawhsakna thuak pah uh a, pawlkhatte khialhna pen damdamin hong kinei, kinung thei hi ci. Hak khialhna zong kimu thei. Pawlkhat kiphawk, pawlkhat a kiphawk lote zong damdamin a kimu thei. Tua mah bangin ah na hoih sepnate zong, gamtat hoihnate zong pawlkhat a kilang pah om a, a hiangah pawlkhat a kitheih pah lo hangin ah damdamin a kithei hi. Joseph i nuntakna ah upna a neihnate thakhat ah a kimu thei pah pawlkhat om a, thakhat ah a kimu thei lo pawlkhat om a. Tuni-in ah zong i nuntakna sungah i upnate, itna, ahih kei leh mi hehpihna, ahih kei leh Topa deih banga kalsuanna, innkuanpih ahi, i unau sanggamte huai bek tham lo-in ah i veng ahi, i kim i pam a om midangte mai-ah itna a lak zo ngiat, itna gah a gahkhia ngiat i hih theih nadingin tuni-in ah mimal kim Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam hang e leh, la, Topa min phatna la maw, la pen um, trust and obey ci-in ah, Manglai a, um in muang in a cih pen sakhawm ding hi hang a, i vekin ah dingto in ah Topa min phatna nei khawm in, hih la, lungsim